Bueno, ahora vamos a la siguiente letra. Y antes de continuar, no se les olvide de inscribirse en la página y seguirme en las redes. Ahí van a encontrar varios contenidos, sobre todo de fonemas, que son muy interesantes. Bueno, la siguiente letra es la X, que es súper fácil. La X tiene el sonido de KS, que es muy común en español. ¿Okay? Es el ¿okay? Cuando leemos la palabra es mucho más simple que simple y sencillamente escuchar el ¿okay? Exceed. Exceed. Exceder, exceed, sexy, sexy. Todos nosotros sabemos que es sexy. Sexy. Claramente podemos hacer el sexy, sexy. Detox, detox, que es desintoxicar. Detox. Axe, axe, que es hacha. Fox, fox, que es zorro. Taxi, taxi, que es taxi. 60, 60, que es el número 60. 60. Mailbox, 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 que es nuestra caja de correos. Entonces vamos a repetir las palabras. Exceed, exceder. Sexy, sexy. Detox, desintoxicar. Axe, hacha. Fox, zorro. Taxi, que es taxi. 60, que es 60. Y mailbox, que es la caja de correos. Ahora vamos a leer nuestra oración. She received some detox juice in her mailbox to become sexier. Hasta que sí tiene lógica esta frase. Entonces, en esta oración estamos diciendo que ella recibió algunos jugos para desintoxicarse y los encontró en su cajita de correos para que ella se pueda convertir en una persona más sexy. Siendo así, vamos a repetir la oración. She received some detox juice. She received some detox juice. Ella recibió algunos jugos detox. She received some detox juice. Ella recibió algunos jugos detox in her mailbox, en su caja de correo. In her mailbox. To become sexier, para convertirse más sexy, para ser más sexy. In her mailbox, to become sexier. En su caja de correos, para ser más sexy. Ahora vamos a leer la oración juntos. She received some detox juice in her mailbox to become sexier. And again, she received some detox juice in her mailbox to become sexier. Y bueno, esa fue la clase de hoy. No se les olvide inscribirse y seguirme en las redes sociales. Nos vemos en la siguiente clase. Chao.